Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council saikam thomkep saipu angbong Dispur along kachingvai ale kelong. Diphu Government College Principal puthot alam keklangthu, hooligan pu KSA asongja aphan kipu ajok KSA pen kachesong asai kedeng. Meghalaya japet jahoi arat se kachelang avarsai kave ajok kaningri Upper Chinthong Habang havar apharman Medical Sub Center kepharangthu. Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Jakhong 26 arni Assam Secretariat dihin saikam Block F along dihin kelang a Minister Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council keparlo saikam thomkep asaipu angbong dihin aputhak kachingvai aklong paledam. Minister Himanta Biswa Sarma lapen Council hini akehoi angbong chingvai chingsai padikrim aphi Karbi Anglong Autonomous Council pen kejai kepaklang alam mei along kachedon angthek chekroipon. Kachingvai kepatep ateng PWD Additional Chief Engineer pen Chief Engineer kapatheji aphan tovar thoponthu. Central Sponsored Schemes, CSS, PMGSY sai kepachunji aphan Council arideng kapaleji aphan ta chingvai. Karbi Anglong Autonomous Council aphan kipipelang asaikam printing and stationery kipithuji aphan Chutia chiklo pen online nongnam kipi kepangcheng lapen Water Resources Division, Sub Division Karbi Anglong along kapakamthu anparta MoS kepachun along Council aphan arpu pinangji haihui. Pupu angbong kachingvai kachekroi angthek chepaklang. Dihin a Minister kepha amei along CEM Tuliram Ronghang, akimi a Chairman Longki Timung, Hills Area Development a Minister Sum Ronghang, Principal Secretary, Secretary saikam saiphu atum chetongdun rinti. Diphu Government College a Principal Nirab Kumar Sharma alam puthot klangthulilo. Non adihu alam ke abangke KSA amaiphu Simeon Rongphar aphan hooligan pu kaningje apot. KSA amaiphu Simeon Rongphar aphan hooligan pu Diphu Govt College a Principal Nirab Kumar Sharma kaningje alam pen Jakhong niphai 26 arni Diphu KSA Lumding Road asaihem along KSA pen birta amei phasi kachesong ajaimek pherangke aphan than pachini. Hooligan pu KSA amaiphu aphan kaningje ajok Paipai isi arni KSA amaiphu Simeon Rongphar aphan chongduk nangji pusi arni kehot alam songja atum pachetang. Higher এডুকেশ্যনত এটা ইমেইল পঠাইছে, য'ত তাতে লিখিছে কি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে আনডিউ ইণ্টাৰফাৰেঞ্চ দিছে বুলি কৈছে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ছাবজেক্টে হয় আমাৰ ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজত, ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজটো। According to MoU, MoU sign কৰাৰ পাছত আমাৰ six schedule implement হৈছে আৰু six schedule implement কৰাৰ মানে আমাৰ মানে প্ৰুফটো 1995 June 29 আমাৰ গেজেট নটিফিকেশ্যন আহিছে, governor of Assam order দিছে। তাতে point number 23, annexure 1, point number 23 লিখা আছে যে কাৰ্বি আংলং autonomous council execution কৰিব পাৰে ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজত হওক। Diphu Govt College along men kachethap ahut alam pen KSA amaiphu aphan Principal Nirab Kumar Sharma lason alam kaningje ke KSA atum komantu neta kroi thekthe pusi ningje. Karbi ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM Tuliram ৰংহাঙৰ কাৰণে আমি এটা মেমৰেণ্ডাম দিছে আৰু লগতে আমাৰ ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ প্ৰিন্সিপাল ডক্টৰ নীৰৱ কুমাৰ শৰ্মাৰ কাৰণে বাই পোষ্ট আমি এটা লেটাৰ দিছে। কাৰণটো হৈছে যে যোৱা জুলাই 1 তাৰিখে আমাৰ ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ প্ৰিন্সিপাল এটা কলেজৰ অফিচিয়েল ইমেইল আই ডিৰ মতে অজয় তিৱাৰী, director of higher এডুকেশ্যনত এটা ইমেইল পঠাইছে। তাত লিখা হৈছে যে আমাৰ এডমিশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত বা যিকোনো ক্ষেত্ৰত হওক, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে আনডিউ ইণ্টাৰফাৰেঞ্চ কৰিছে বুলি তাতে লিখিছে। আৰু মোৰ নাম চিমিয়ন ৰংফাৰ, এটা হুলিগেন শব্দ ইউজ মোৰ কাৰণে ব্ৰেণ্ড কৰিছে। গতিকে তাৰ ওপৰত আজি আমি ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ প্ৰিন্সিপাল কাৰণে আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যনৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰীৰ ফালৰ পৰা এটা লেটাৰ দিছে যে আমি যোৱা মে' 24ৰ পৰা কলেজৰ ইছ্যু, কলেজৰ ষ্টুডেণ্টছৰ ইছ্যু লৈ আমি তাত মুভমেণ্ট কৰি আহিছে। আৰু এইটো মুভমেণ্ট কৰাটো আমি পাৰ্মিশ্যন দিহে এইটো মুভমেণ্টটো আমি কৰিছে। আমি মিডিয়াসকলৰ লগত আৰু আমাৰ police and law and অৰ্ডাৰসকলৰ লগত মিলিহে আমি এইটো মুভমেণ্টটো কৰিছে। আৰু আমি এপ্ৰ'চ কৰাটো, এপ্ৰ'চ আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাৰণেও এপ্ৰ'চ কৰিছে আৰু লগতে ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ কাৰণেও আমি এপ্ৰ'চ কৰিছে, জেনুইনলি আমি এপ্ৰ'চ কৰিছে। Because fees structure আমাৰ প্ৰিন্সিপালে নিজেহে বনাইছে এইটো। ষ্টুডেণ্টছৰ ভাল কাৰণে এইটো ফিজ ষ্ট্ৰাকচাৰটো আমাৰ প্ৰিন্সিপালে বাঢ়া নাই, কিন্তু আমি আমাৰ ডক্টৰ নীৰৱ কুমাৰ শৰ্মাই 6,000, 6,000 from every student he is trying to take. This is totally wrong. গতিকে আমি তাত প্ৰটেষ্ট কৰিছে আৰু প্ৰটেষ্ট কৰা মতে আমাৰ ষ্টুডেণ্টছে পাছত একচুৱেল ফিজ মতে এডমিশ্যন কৰা পাইছে। লগতে তাতে অনলাইন এডমিশ্যন হওক, অফলাইন এডমিশ্যন হওক আৰু বিভিন্ন ষ্টুডেণ্টছৰ সমস্যা সমাধান কৰিবৰ কাৰণেহে আমি ছাত্ৰ সংগঠনে তাতে প্ৰটেষ্ট কৰিছে। এইটো প্ৰটেষ্ট কৰাৰ কাৰণে যদি আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ কাৰণে এটা হুলিগেন বুলি কয়, এটা মানে বেয়া বেয়া শব্দ যদি আমাৰ সংগঠনত যদি ওলায়, তেতিয়াহ'লে this is very unfortunate। আৰু এইটো প্ৰিন্সিপালে এইটো স্বীকাৰ কৰিব লাগিব আৰু within August 1, he have to tender a formal apology to the respected organization that Meghalaya lapen West Karbi Anglong japet jahoi arat se kachelang avarsai kave langdam pen Hawang PWD IB along Upper Chinthong Hawang Medical Sub Center kaselok thuji aphan isi mei pado. Mei along chedon sar pen Babul Sonar aphan meiphu peksi Upper Hawang Medical Sub Center pharang ponthu. Upper Chinthong Hawang ahavar 1951 aningkan pen Umsarang, Umteli, Umnem, Pampura, Murap, Latmarleng arong asor pini arni anta keso lote se kachelang avarsai longlelang. Keso ketan abangphu bangphi aphan ha Shillong an cheponsi se langdam nangji pusi mei along rong asor aning keduk alam chepaklang rinti. Umteli Chomang arong along se kachelang ahem do seta nonke ahem heno-etlo puta rong asor mei along lamthe pachini. Non malomso apor aphan birta amo ington pon-ik sinang. As per orders of the Honorable Supreme Court, the complete draft NRC will be published within 30th of July. At this moment, I wish to inform the public that the draft NRC list that we will be publishing is not the final NRC. It is a draft NRC. That means that applicants who do not find their names in draft NRC will still get a chance to file claims, meaning thereby getting another chance to apply for NRC. During the process of claims, the applicants will get full opportunity to adduce all evidence to prove that they are genuine Indian citizens. As such, applicants not finding their names in draft NRC have no reason to worry. Final NRC, which will be published only after disposal of these claims and objections, will not miss out any genuine Indian citizens. Further, public will also get opportunity to make corrections of errors and spellings, if any, occurring in the draft NRC. Provisions will also be there to file objections against any ineligible entries. I would like to inform the public that filing of claims, objections or corrections is the legal right. Forms for filing claims, objections or corrections will be submitted at the designated NRC Seva Kendras. After some time, we will launch a separate publicity campaign on the manner of submission of forms, their availability and time schedule, etc. NRC officials will also organize meetings and training sessions at various public places to enable the public to participate in the process of claims, objections and corrections. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. মাননীয় উচ্চতম ন্যায়ালয়ৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে 30 জুলাইৰ ভিতৰত সম্পূৰ্ণ খচৰা NRC প্ৰকাশ পাব। এই মুহূৰ্তত মই ৰাইজক জনাব বিচাৰিছো যে যিখন তালিকা আমি প্ৰকাশ কৰিম, এইখন চূড়ান্ত, মানে ফাইনেল NRC নহয়, এইখন খচৰা NRCহে। অৰ্থাৎ যিসকলৰ নাম ইয়াত অন্তৰ্ভুক্ত নহয়, তেওঁলোকে দাবী অৰ্থাৎ ক্লেইমছ দাখিল কৰা বা এক প্ৰকাৰে পুনৰ আবেদন কৰাৰ বাবে সুযোগ পাব। দাবী প্ৰক্ৰিয়াৰ যোগেদি ৰাইজে প্ৰয়োজনীয় তথ্য পাতিৰ জৰিয়তে তেওঁ যে প্ৰকৃত ভাৰতীয় নাগৰিক হয়, তাৰ প্ৰমাণ কৰা পূৰা সুযোগ পাব। গতিকে যিসকলৰ নাম সম্পূৰ্ণ খচৰা NRCত অন্তৰ্ভুক্ত নহয়, তেওঁলোকে চিন্তা কৰাৰ কোনো প্ৰয়োজন নাই। যিসকল প্ৰকৃত ভাৰতীয় নাগৰিক, তেওঁলোকৰ নাম চূড়ান্ত NRCত নিশ্চয় প্ৰকাশ পাব। তাৰোপৰি খচৰাখনত অন্তৰ্ভুক্ত লোকসকলৰ নামৰ বানান আদি ভুলকৈ প্ৰকাশ পালে সংশোধনৰ কাৰণেও ৰাইজে সুযোগ পাব। লগতে কোনো অযোগ্য লোকৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত হ'লে তেনে ক্ষেত্ৰত ৰাইজে আপত্তি দাখিল কৰাৰ সুযোগো পাব। দাবী অৰ্থাৎ ক্লেইমছ আৰু আপত্তি অৰ্থাৎ অবজেকশ্যনছ আৰু সংশোধনী অৰ্থাৎ কাৰেকশ্যন, এই গোটেই প্ৰক্ৰিয়াটো ৰাইজৰ এটা আইনগত অধিকাৰ। দাবী আপত্তি আপোনাৰ NRC সেৱা কেন্দ্ৰত জমা দিব পাৰিব। ফৰ্মখন ক'ত পাব, কেতিয়া, কোন সময়ত জমা কৰিব, এই বিষয়ে আমি কিছুদিনৰ পিছত বেলেগে প্ৰচাৰ কাৰ্যসূচী হাতত ল'ম। আপোনাৰ ঘৰৰ ওচৰৰ ঠাইলৈ গৈ আমাৰ বিষয়াসকলে কেনেকৈ দাবী আপত্তি সংশোধনী ফৰ্ম ভৰাব পাৰে, এই বিষয়ে আপোনালোকক সবিশেষ অৱগত কৰিব। Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amu aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Dongkamukam along kedo Dongkamukam Health Center mate se kachelang ahemtun aphan kelang kepangkre ajok keter ker hiji memelo pusi se kachelang abangphu abangphi atum akoi pisi ningje renti. Se kachelang dam renti atum pen birta kelong ateng ke keso abangphu abangphi atum kepape kangdit, kachi-um ape, kecho kejun ason amung anta okpran aphan meme. Se kachelang ahem keter thu-ong keso anta kelong thuji pusi katni sa pherangke angno se kachelang abangphu atum pen ningje. Non Dongkamukam se kachelang ahemtun along doctor bangpho do. La-an a doctor dokok angbong ta se kachelang ahemtun kepangthir theke din memelo puson ta birta longthu. Bharat rat chari aron along kedo Article 244A ateng pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan pader depinpon Autonomous State hemprek nangpi nangpo pu alam pen Karbi Anglong asongja atum kachesong along kam along dambomlo pusi ladak KAT News along birta nangpale. Parliament session dobom ahut hemprek alam kepachinidunji aphan Kastikom, KSA, KRA lapen KARSA atum Jakhong niphai 27 arni Delhi along kachesong amo paklangthupo puta pachinithu. Ladak chethanme Kastikom lapen ari asangho atum Autonomous State apharman kachesong ha 1987 aningkan penlo. West Karbi Anglong Doyamukh ahavar Dikhelam arong Sorkari Gaonbura abarim Karlitang Gopeswar Biswar aphan phurui karchu pen apran damjoi aphi alangli hem asor ningri renti. Hem hehum arat aphan kelang abangphu kedamtang arni council kilik pen chenglok MLA kilik along anta kacherapdun abangphu neli hem asor kachevoijui ke neli lapen neli arloso osomar bangkethom atum jopadap kechoji aphan ta minta nangkoklo pusi Biswas ahem asor ningri. Laso aputhak Kheroni pen nelitum apherangke Biren Hi areport lahenlo. DM ডাঙৰীয়াৰ ওচৰত এতিয়া প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ। আমাৰ ঘৰত কোনো ল'ৰা নাই আৰু আমাৰ দেউতা আগৰে পৰা পাৰ্টিত খাটি আছে। আমাৰ দেউতাই এয়া বিজেপিৰ বহুত ডাঙৰ আমাৰ এৰিয়াত আমাৰ লোকেল MAC Rina বাইদেউকো যথেষ্ট সহায় কৰিছে নিজৰ ফালৰ পৰা। য'ত শুনিছে মিটিং তাতে গৈছে, লগতে আমিও গৈছোঁ, আমাকো লৈ গৈছে দেউতাই। তাৰপিছত ঘৰতে ইমান মেল মিটিং পাতিছে, গতিকে আমি এতিয়া অসহায় হৈ আছোঁ। Sir, CM sir, আপুনি এবাৰ আহিলে আমাৰ দেউতাই আমাৰ শান্তি পাব আৰু আমি সুখী হ'ম। আমাক কিবা এটা সংস্থাপন দিয়ক ছাৰ। ছাৰ, আমাৰ কোনো নাই ছাৰ। ছাৰ, আপুনি এবাৰ আহিব ছাৰ, আমাৰ কোনো নাই। এতিয়া আমি কেনেকুৱা চলিম, কেনেকুৱা খাম, আমাৰ এটা ল'ৰা নাই। আমাৰ দেউতাৰ বহুত আশা আছিলে ছাৰ। এই যোৱা 14 জুলাইত আপোনাৰ ঘৰত গৈছিলে ছাৰ, নিশ্চয় আপোনাৰ মনত আছে। দেউতাৰ নাম জগন্নাথত ৰথত গৈছিলে ডিফু ইস্কন মন্দিৰত। তাত গৈ পেলাই আপোনাৰ ঘৰত গৈছে আৰু আপুনি আমাৰ ডকুমেণ্টকেইটাও ৰাখিছে। তাৰপিছত কৈছিলে, দেউতাক আশা দিছিলে যে হয়, আপোনাৰ ছোৱালীক আমি চাম আৰু কিবা এটা দিম। দেউতাৰ বহুত আগৰে পৰা পূৰা মানে সেই আৰু মন, আমাৰ ছোৱালী, আমি ছোৱালী পাঁচজনী, আমাৰ ল'ৰা নাই। ডাঙৰ বাইদেউ BA পাছ কৰিছে, সৰু সুৰা এটা চৰকাৰী পাইছে আৰু এডাল এডুকেশ্যন, কিন্তু আমাৰ কোনো নাই। এতিয়া আমি তিনিজনী আছোঁ ছোৱালী। দুজনী বিয়া দিলে। দুজনী বিয়া হৈছে। এতিয়া বাইদেউজনীও ভাল নহয়, গা বেমাৰ আছে। এয়া মা আমাৰ আৰু এইটো ভণ্টি, সৰু ভণ্টি। ছাৰ, এইটো এতিয়াই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আৰু আমাৰ MAC Rina বাইদেউ, যাতে আপোনালোকে আহি আমাৰ ঘৰত আমাৰ দেউতাৰ আত্মা যাতে শান্তি পায় আৰু আমাক কিবা এটা সহায় কৰক। এতিয়া আপোনালোকৰ ফালে আমাৰ আশা আৰু আছে, আপোনালোকে আমাৰ পৰিয়ালটো বচাওক। আমি বৰ অসহায় হৈ পৰিছোঁ। Karbi Prime Time along aphan si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.